Paul, tulitegi. Ära kegise. Mis tegema peab? Lihtne asi, kaua ei tohiks minna. Et, tekst on siin. Mis kamara jura see veel on? No see on reklaam. Või no see, mis seal nagu seal reklaami lõpus on. Reklaam? Selline? Kuule, jälle mingi märgade kõrvatagustega copywriter vastakat imenud ja mina pean selle sisse lugema, jah? No klient tahtis, et oleks kindlasti tuntud ja armastatud hääl. Ma mõtlesin kohe, et teile võiks see sobida. Ja makstaks ka päris hästi. Üks, kaks, üks, kaks, kolm, neli. Üks, kaks. Pane käima. Käib. Tähelepanu. Tegemist on ravimiga. Enne tarvitamist lugege tähelepanelikult pakendis olevat infolehte. Kaebuste püsimise korral või ravimi kõrvaltoimete tekkimisel pidage nõu arsti või apteek. Tegemist on ravimiga. Enne tarvitamist lugege tähelepanelikult pakendis olevat infolehte. Kaebuste püsimise korral või ravimi kõrvaltoimete tekkimisel pidage nõu arsti või apteekriga. Olmekeemial mõistame me kemikaale, mida kasutatakse keskmises majapidamises. Enamasti kuuluvad selle alla erinevad tooted, mis on mõeldud puhastamiseks, kahjurite tõrjeks ning hügieeni tagamiseks. Olmekeemia hulka kuuluvate toodete sees võib olla mitmeid aineid, mis mõjutavad oluliselt looduslikke ökosüsteeme ning neid peetakse keskkonnale mürgisteks aineteks. Ravimeid enamasti olmekeemia all ei käsitleta, ent mitmed neist võivad olla keskkonnale väga kahjulikud. Lisas ka inimestele kahjustavad need kemikalid ka loodust. Keskkonnareostuse tõttu on hävinemas mitmed looma, linnu ja kalaliigid. Ole lugu.